Die Wassermaus von Helga Kerth-Förster. E Wassermaus aus Afrika, noch niemals in Europa war. Die Palz, des is ihr Reiseziel. Sie will mol fort vum blaue Nil. Den Tipp hot se vum Pälzer Star, der Kure war in Afrika. Ich frog den Sandfisch, der is forsch, en flinker un gescheiter Borsch, der gondelt in de Gegend rum un weeß, wie ich do weiterkumm. De Sandfisch meent, des is doch klar, weil wer nix weeß, kummt in Gefahr. Schwimmscht grad in unserm braune Fluss ins Rote Meer, do lande muscht, un weiter geht's ins Mittelmeer. Pass uff, do is viel Schiffsverkehr. Dann vum Atlantik Ozean zur Nordsee bis noch Rotterdam. Dort siehscht de Rhei, den paddelscht nunner un gehscht in Boverem dann runner, schwimmscht nimmer in die Isenach. Ah, des is bestimmt kä großi Sach. Die is grad dort im Rhei gelandt un kummt vum Pälzer Hügelland. Dann nix wie nuff zum Ritterstee, do is die Isenach noch klä un ringsdrum is alles Palz. Jetzt bischt am Ziel vun deiner Walz. Duscht mer's später dann verhehle, Neugier kann ich net verhehle. Die Maus, die krault zum Ufer schnell, de Himmel is noch klar un hell, will dabber hie zum braune Fluss, weil se den jo iwwerquere muss. Doch do, wie's oft im Lewe geht, des Uheil vor de Deer schun steht. En Storch. Der sieht die Maus beklickt, hot noch nix zu fresse kriegt. Er macht de Schnawwel uff, ganz weit. Die Wassermaus, ganz spitz, doch schreit. Er tut se schlucke un er schmatzt. Die Pälzer Rees, die is geplatzt.